Bonjour, bonjour zot tout, toujour avèk in gran plézir é kontantman dan kèr ke mi rotrouv azot atèr-la pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. Zordi, mi va fé pou zot dé zobèrzine griyé avèk du poulé fimé, mé osi de la mang vèrt. Alor, mang vèrt, zot na le droi de shoizir lé mang, soi lé mang sovaz, ke lé trè, trè rar, soi de la mang karot, lé pa mal non pli. Dé variété ki va bien avèk sèt rosèt. Nou va komansé par mèt a frir lé morso de poulé fimé, in. Le poulé fimé, li lé déza kui par avans, donk bien fé revenir sa dan luil é bien fé resortir lé koulèr é osi pou ke tousa i transpir bien andan, ke la shalèr i mont bien dan lé zo, konm i di, é osi li rann in pé tout sa grès la ke lé sou la po. Nou pran, konm dabitid, nout tan pou fé, in, sé in rosèt ke lé trè fasil, ke moin la rotrouvé dan mé tiroir laba. É mi fé an profit azot konm k'i fo. Va falloir anou osi dé zoignon, du piman, du sèl, de lay, lé pa oblizé lay, in, nou va mèt dedan kanmèm, du zinzanm, i fo anou osi, bin, de luil, é sinonsa, si zot na de la koriand, lé pa mal non pli, zot i pé azouté sa, la koriand, i donn in bon gou kanmèm a tousa. Nou va komansé par fé frir lé zoignon. Nou azout lé zoignon la, konm zot i voi. É nou fé revenir tousa. Fo fé kroustiyé in ti pé sé zoignon-la, mé pa tro, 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 in. Le tan ke tousa i infiz andan, ke luil la du poulé fimé, i inprègn ali de tousa. É moin va azouté du zinzanm ékrazé avèk de lay é du piman. Alor, zot lé pa oblizé de mèt lay, in, donk sé fakiltatif, in. Sèt i èm mèt lay, sèt i mèt, néna in pé i di, moin, mi mèt pa lay dan tèl shoz, tèl shoz. Donk, zot i mèt. Zot i fé bien revenir. Mé par kont, la, nou va pa itilizé dé brinzèl bouyi, mé ni kri. Mi va itilizé dé brinzèl, in, dé zobèrzine ke moin la préalableman fé griyé sur in fé. Si zot na in fé de boi, la poin de problèm. É néna i fé griyé zobèrzine, i mèt dan papié aluminium, i mèt dan four. Mi trouv ke le gou lé pa tro, tro gayar. A la rigèr, nou pé fé sur le gaz, malgré k'i sali in pé le gaz, ba, apré, i nétoi, i mèt in bout d'aluminium an dsou, zistoman, pou pa ke le ji i koul partou dan zot kuizinièr. Si zot na in fé de boi, lé pa mal. I va falloir anou osi in ti tomat pou mèt dedan. Sé ti tomat-la, nou va tourn ali zis pou donn la koulèr. Pou le fun, mi diré, épi lé tomat na dé vitamine osi dedan, lé trè, trè, trè bon. I konplèt in pé le pla. É la tomat, sé in frui, in, dapré sak i di. Donk, zot i azout sa dedan. Lé zobèrzine ke zot la fé griyé, zot la anlèv tout la po noir néna desi. É zot i mélanz tousa bien konm k'i fo, in, bien fé inprégné tout la sos a l'intérièr. Mé par kont, si i mank luil, bon, bin, konm mi di a shak foi, i fo azout in ti pé parske nou na toujour tandans a dir fo pa tro manzé gra, i fo pa mèt tro, tro la grès. É kan nou mèt pa tro, tro de gra, la plipar du tan, nou kour sur le sikré é ankor pli danzéré ankor pou la santé. Le gra lé pa mové si ou konsom avèk parsimoni, avèk modérasion. Voilà, la, lé prèsk pré. Mi azout dé morso de mang vèrt an lamèl. Si zot na poin de mang, bin, mèt pa de mang, in. La mang i ranplas osi le vinèg ou le sitron. Si zot i vé mèt vinèg ou sitron. É moin, mi azout kèlk gout de vinèg a l'intérièr, la, pou ashèv lé zafèr. É in ti pé d'luil, parske moin la vi ke lé in pé sèk, donk in ti pé d'luil, in ti pé de vinèg, é nou va tourn ali bien konm k'i fo. Fo pa li kol tro dan la marmit, in. I fo ke li lé zis a poin. É sé in pla konplé, in, mi diré, zot i pé manz sa soi tèl ke sé, konmsa, soi avèk le pin, ou sinonsa, zot i pé manzé avèk du ri. Lé pa mové ditou, in. Donk, pa la pèn d'azouté le grin ou ot shoz, vi ke néna kan mèm dé fékilan ladan. Lé bon pou la santé. Voilà le vinèg, koman la azouté, in, kèlk gout, pa bokou, in, parske défoi lé mang lé tro asid. Si zot i mèt dé, zot i manz tro èg, apré la pi de gou ditou, in. I fo ke lé gou lé ékilibré pou pouvoir avoir in pla a pé pré korèk. Voilà pou se poulé fimé o zobèrzine griyé a la mang vèrt, mang karot. Mèrsi zot tout.